si, yog npua na. Saib kuv pab aub na. Leej twg nyiam tus twg los nug tau na. Aub yog npua tseem tseem xwb na. Tshav kub li kub sov. Aub da dej xwb. Leej twg nyiam hu tau na, tus no tus loj tshaj plaws. Sov li sov xwb, aub mus tsis taus li, aub da dej xwb lawm. Kawg nkaus li. Thauj tuaj mus xwb na, tuaj mus deb thauj xwb. Tus no tus caum deb tshaj plaws. Ntxhiab txias no tus no na. Tus no. Laj tos thiab, cov nteeb. Saib ob tug no, muaj phav laus na. Tus no mas nyiam khawb nas tus no. Txawj caum tshaj plaws, tus ntxhiab txias zoo kawg nkaus li. Tus tim no mas tsis tshua nyiam khawb them. Caum npua thiab, nyiam caum tshaj plaws, nws kuj mus caum ib xub los no. Caum ib hnub nkaus. Tus ntxhiab txias zoo li zoo xwb na. Tshuav ob tug no kiag xwb. Tham koj no tab mas kuv hais os, siab no tab tom yuav zoo mus yos ua si. Ib puag ncig ntawm peb nyob no ces yeej tsis muaj cov txawj, txawj ces lawv muag tas lawm. Tshuav kuv niag no kuv tsis muag xwb. Leej twg nyiam no hu xov tooj na. Thiab muag lawm. Cov nyob ze mas thiaj tau thiab, cov nyob deb deb sab teb chaws Nplog ces xa tsis tau thiab na. Yoov ob tug no xwb ces no. Teb chaws Nyab Laj no xwb ces xa tau na. Tab sis tus nqi yog kim kawg nkaus na. Tus txiv dub tom ko 3 xyoos tus, tus nqi nyob xwb, leej twg yuav tau mas thiaj yuav na. Nyiam aub caum npua mas thiaj yuav tau. Thaum me ob xya hli yim hli ko yeej coj mus caum cov twm npua loj. Ob tug no yog thawj aub na. Tiv kiag, tab tab ua tua kiag tau na. Caum zoo tas zog li. Nkaug taj cov chaw ko du tas tab kuv tsis tawm li thiab. Tab thaum ntawd dev mos xwb, zaum no tseem tawv dua thaum ntawd xwb ces yus yeej tsis tau taug li na. Tso aub yos xwb ces yus yeej mloog xwb ntag na. Nyiam tshaj plaws tag ntxhiab txias hauv ob tug no mas. Puas tawm hmo no ces yus tsis tau taug li, kuv yeej nyiam caum tab kuv caum cov aub txawj ces kuv tsis tshua taug. Cov tsis taug ces kuv yeej muag lawm ntej.